Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bunda-bunda. Perkenalkan, nama saya Susi Asmara. Saya dari S1 Kebidanan Transfer Universitas Ngudi Waluyo. Di sini saya akan menjelaskan tentang meses coming call terapi pijat untuk anak atau bayi dengan batuk pilek untuk KKN tematik 2021. Baik, saya akan menjelaskan tentang apa itu pijat bayi. Pijat bayi merupakan terapi sentuhan kontak langsung dengan tubuh yang dapat memberikan rasa aman dan nyaman pada bayi. Pijat bayi dilakukan secara teratur akan meningkatkan hormon kateklamin, yaitu epinefrin dan norepinefrin, yang dapat memicu stimulasi tumbuh kembang karena dapat meningkatkan nafsu makan, meningkatkan berat badan, dan merangsang perkembangan struktur maupun fungsi otak. Salah satunya pijat bayi ini dengan terapi Coming-Call. Terapi ini sangat efektif pada bayi dan anak untuk menderita batuk pilek ya bun ya. Nah, ada penyebab terjadinya batuk flu ya bun. Pertama, karena daya tahan tubuh, kemudian alergi zat-zat tertentu ataupun makanan dan minuman, cuaca yang ekstrim, dan stres pada bayi. Jangan stres ya bun bayinya. Kemudian manfaat dari meses ini yaitu yang pertama, untuk meningkatkan sirkulasi darah pada bayi dan anak. Yang kedua, mengurangi keluhan pusing, meningkatkan daya tahan tubuh, membantu mengeluarkan dahak untuk meningkatkan bonding antara ibu dan anak ya bun. Nah, bunda-bunda harus wajib tahu ya, meses coming call ini dilakukan 2 atau 3 dalam sehari selama kurang lebih 3 hari. Nah, untuk mengurangi terjadinya flu, waktu meses ini sebaiknya jangan lebih dari 30 menit ya bun. Nah, bunda harus tahu ya hal-hal yang perlu diperhatikan ketika kita mau melakukan meses pada bayi. Yang pertama, bayi dan anak tidak nyaman dan tidak tenang itu jangan dilakukan ya bun. Kemudian bayi dan anak sedang lapar ataupun haus dan mengantuk, jangan lakukan juga bunda. Kulit bayi dan anak ada iritasi ataupun bengkak, peningkatan suhu tubuh ataupun sedang sakit ya bun. Kemudian jika kita melakukan meses, perhatikan lingkungan ruangan ataupun suhu ruangan, dan perhatikan pencahayaan yang cukup jika kita melakukan meses pada bayi ya bun. Nah, anak yang untuk menderita batuk pilek yang berkepanjangan dan lendirnya sangat kental tidak cukup dipulihkan dengan obat minum. Untuk mendukung proses penyembuhan pada anak bisa dilakukan tes terapi ataupun terapi dada, yaitu meses coming call dengan pijat ya bun. Nah, bunda, di sini ada teknik meses coming call ini ya bunda. Yang pertama itu pada bagian wajah, yaitu sinus line and neck and chin and chest raindrop. Kemudian bagian dada yaitu below butterfly, the top intercosta, chest raindrop. Kemudian yang terakhir yaitu bagian punggung sampai ke kaki, ada back and forth, sweeping neck to bottom, sweeping neck to foot, back circle yaitu circle of for the cavula, black and to be top, black raindrop, pitching, dan relaxation. Nah, mudah-mudahan makasih ya yang sudah mau memperhatiin video saya. Semoga bermanfaat ya bunda, dan bisa diterapkan di rumah ataupun ke tenaga kesehatan ya bunda. Nah bunda, kalau mau tanya boleh ya bun seputaran tentang terapi coming call ini ya bun. Nah, saya tutup ya bun ya. Terima kasih yang sudah memperhatikan video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bunda-bunda yang sehat dan kuat.